undithembe okanye ungandithembi kodwa ndiphakathi kweengcongolo. Ziphi iingcongolo? Ndise-Browns Farm Sports Field ePhilippi. Kudala isixeko seKapa sixelela ukuba mazisuswe ezi ngcongolo apha ebalini, kodwa isixeko sithi kuba le ndawo iyi-wetland, iyindawo enengcongolo, apha ngaphantsi kukho amanzi, ngoko ke ithetha ukuthi zikhona izilwanyana nezinambuzane eziphilayo apho kwezi ngcongolo. Ngoko ke kuthetha ukuthi abazukwazi ukususa ezi ngcongolo kuba umthetho awuvumi ukuba kubulawe izilwanyana. Ezi ngcongolo zinezithinzi, ziyoyikeka, amanzi anzulu, kwaye akho mntu uyaziyo kokuba kuhlala bani okanye sesiphi isilwanyana esisele sizenzele ikhaya apha. Abantu baphethe ibala belawula leli LFA, iGreater Philippi Local Football Association, bathi ukuba zingasuswa ezi ngcongolo likhona ibala elinovuka lesithathu. Sekukho amabala amabini already. Bathi eli ibala lingaba ibala lesithathu apha kuzodlala abantwana abancinane. Ayizo ngcongolo zodwa ezingumcelimngeni kweli bala, abantwana bethu badlala phantsi kwezi meko. Oniphathele inqaku, Sandiso Phaliso ePhilippi ngaseKapa.